akuluakulu amene anapangisa kuti Africa isauke anali mafumu amagulisa akapolo ngakhale m'malo kwa atsamunda. Tinalandidwa miyala mtengo wapatali chifukwa cha dyera. Leronso chakwera kweza katundu anapha Saulos Chilima, anyamata azikwanje, mafumu akusekerera. Deira akuyitanidwa ku nyumba ya boma ndi maenvelope a ndalama. Chilungamo akuchidziwa. Lazarus Chakwera anagula fertilizer butchery. Black box inaso akuchikangawa. Anyamata azikwanje akulipidwa ndi Chakwera. Katundu akwera pansika anthu akusowa chithandizo. Civil servant akulira. Koma mafumu amenewa akayitanidwa ku nyumba ya boma, chilungamo akuchidziwa koma dyera akufuna kutigulisa ngati akapolo amakedzana. Akuluakulu, history is the best teacher.